Jini sago thui hor green bagino tabuk tam suite by suine abo winter is sana. Oh, hai lasi mesingja. Khulumka, Khumpui TV night tonai, Kabang Takuktai, Bukuk Suno Lamsugo, swrai koklam panda ang nork ni Taku Kishur. Swrai koklam panda was swrai Kishilena Bagi, Zangozara, Faisop Kajak, Kok Borok, Kok Robai, Hapani, Sekring, Borom gwnang Bikash Rai Debbarma ni Nogo. Sing Silaine, Kok Borok, Niji. Tour, Kok Borok ni je bini script, Kok Borok ni je bini hamkrai, abo sabo bay hamkrai ingnai, buini dofa bay da dagi jagi hamkrai ingnai, na chini bay da sing hamkrai ingnai, abo no thung pai sina ni bagine phadi sing puliano lamsago sarno Khumpui TV ni swrai koklam khulumka sir. Khulumka Sir singnamu sungmani ingkangke. Tabuk je Kok Borok ni je hamkrai ni baginai je Kok Borok ni je Kok Borok sanai rok bini Kok no seina ni bagai bo sa saya boni da odhikar tong naki kubuni jara sason khalai tongnai batka kubun bosongni borok da sapugui riman nang omono khalai di ni ne. O question ba pas phayable. Sung serai pro school college pro form fill up like tam fill up like question does not arise, not applicable to Hain Shira NA. I don't. Gen tabuk sungmani bo chini Kok Borok no suina thangtani tamba suina tamba suya aba buisana ni of the question does not arise. Kok se phayata sanai sauba. Just a language panang thing hasagawo. Tam suite by suina suya abo o language by o Kok by je Borok Kok sawo. O Borok se song mai. Aro bui phai kazara phai chong phai nai sabba. O ha sakawo mung sa jaga phana amti khlajang kari. Mung sa jaga se hasako kaisa jaga phon khalajang nai kari hingke tang tipra ke abo hingna nangai tongkha je omo hai beno mas hinai abon bagi no nor dorna bor like Kok Borok roman script ai khalaina ni hne oborok le busuk jora agu khaba busuk jora agu no hne ne kha khalaisa abo sana ta ke te lasema jingjase chin sago thui hor kri hinje manwa kai chini sago thui hor kri ni bagai no tabo tam suite by suine abo winthani sana na abo hai lasema singja tongmung hai sago tai tong hin lang le khakaya Borok kitchen ungmana sing kitchen ungkhang ga kacham te rok jago ge chim Borok kitchen hin jagata hai akai 1979 no Kok Borok no state official language ni nai chongjakha ne state language act amendment ungmani ulo apro to ma script be suje kon pan sajakri ab nulo gazette notification kha o gazette notification mani jorao bo to ma suithai bai sujak nai sujagya script noti nai kon pan sajakri okay tabuk TBS wo Kok Borok phurungjang mani ulni simi tini sak jora busuk bisi kuduk bangkha aso bisi kuduk marominai bangla suithai bai Kok Borok no suiri tonika genung to obosigo 1967 ni simi no chini hawo Kok Borok no roman script bai sujana bagai Kok kasajak hayadeba sanlaijak gen 1967 ni simi suithai no tuyai na chini Borok ni je chobangai family tau sak jara aro klaile tonglaiko abo tam proman klaiba abo proman klaio chini Borok ni bisingo commitment ni kaisa obhab to commitment kri kha thon mani hinai kuri kha nang mani hinai mani kri
haya kam tikli ingoi da man ba kubun haro go hanga asu ba hor sungi thanga mo chin nok gana nu khana bla chin nok areni tegi sa ha ko tar bangladesh ta mukha aro urdu no wanjiruni sakabo singkloberi fru urdu kobno bangla hani wanjirok kok wanji sanai borok bezaka abno kasana bagai kok chaplaikha ngai 1952 ni simi bhasha andolon bungnaro chengkha ngai abdul barkot jabbar borok kobangma borok thuika ngai o salno borok police be kok jagai thuimani o salno tabuk 21st February International Mother Tongue Day hini nai palai jago abno সম্মান দিবই নাই 1952 ni simi kok ne bagai coba mulai mang lukai 1971 of hai kai borok kagai je thangsi bulsa katal hasa sai ngai abang tabuk chini borok rok kagai thangtong ang okok samani kogya okok ang tisamani ngai mono bujong na bagai se je kok no tui nai nini sui thai no tui nai nini kha nang mani soi kha nang mani nu tong ngai abo bui gosi awi tong si meya abo mas maung nai ge o commitment o conviction krini bagai no tabuk jung mati jarau klai to mukhang nuk jagra gya baskango phaira gya kiri koro transfer de ungno buibai de muhasu hinjak no asuk mukhang paya runga ke tamung nai ba kesen klaimang tong na musung jaka ke tamung nai ba ni musung mani kokno to numa sanai ble khorang tore numa sanai aro lajina batam tong kirina batam tong অবনকে স্যার রাজনীতিক বদলনি কাইসা চাপ দেখানাই যে ফ্রোকে বামফ্রন্টনি আমালো যে বাংলানি তাবুক গাতে বিজেপিনি আমালো বাক্সা রোমান্ত সাইজানো দেবনাগরি হরপ রকবাই সানাই তো মানে আবনকে কক বরকনো তলাও তনান বাগৈদা আবহাই ইংনি তংখানা আবকে চাসামংনি বাগৈদা অবহাইকে অবহাই রকমনি তংখা oro mani mungsa swrai kele ma buji thai dunia ni niyam nongkha a kotor a busano monogo haya deba ngai o a kotor no bobinsle taiba a kotor phai monog payo ge language ba haino language kotor language signo monogo anti khlai hayung sakao tini sak jaratei 3 lakh boroni khugni kokthai kamawi thangka tabuk bo salnui brum salnuyo kaisa klai kok kamawi to ni hayung sakani ge aban bagai kok kemamani abo borok muni shuru bagi busuk caya abno to borok muni shuru asde wansugi nai dia tabuke wansugi nai kha am bagai UNO United Nations Organization borok 2022 ni simi 2032 jora BCC no borok IDIL hisebe declaration dikha International Decade for Indigenous Languages tambaga hinkai jot tonsilai kamamani hinga kai indigenous language rong no kamao karon indigenous language by kok sanai borok rok ngkha bangthaya bala kisha am bagai borok komornani bo layo ega o kok rok kaisa phano haing sakan simitai komor yatui je kok rok tau bo kathang tongkho borok kaisa phano kamaya tui thangai tongtui kaisa amti kaisa ambience snamai ti sana bagai UNO fan boxing itogo getabuk nadi chini hagotorobo government of India bo 2020 o many NEP 2020 o aro 4.11 je clause tongani aro tam saga babo aro saka kok bo jesuk
bangthaya dofani khugni kok phanang khum o dofani cherai khonai rok sak sakni ma phani kok bai mani kok bai sana thanga kai mother tongue bai bini surungbung at least primary level jara mano mari thai abo bini man thai abo bini fundamental right ke aro taibo saka kasaro nangkha kai if situation demands so abo class 5 jara te simia abo class 8 jara phologet langai mano ngetabo goro koksung kasai phayo NEP 2020 chengjakha 2020 nisini all India wo naga chin state le abo bo stage to abonu tuitam kok sanai krila abonu tuito political party ni leader kok tisai man ble je all India wo mother tongue by phurungna ne bagai education through mother tongue up to primary level and if possible up to class 8 je jago sajak tungo chini tripura haste wo kok borok simia ble tai bo kobangma indigenous languages tungo aro mok tungo mugli kok tungo chakma tungo angkai halam tungo tai tam kok tong cha bagano samung tangi tong nai je borok bosok ni borok rok borong ni kok tungo angkai kobangma kok tungo sinaro o kok ni bisingti khlai o bosong ni charar no phurungna bagai tam ব্যবস্থা nakaba state government mungsa pan naja yata upat angkai state government le bakai central government ni kaisa niti chongjak mani phatar tamplai him tongba abro kok tisanan nangle bidan sabha kok tisanan nangle taw chungsi meda peter klai sai tong sina abo bolni bo sam tam saya ba eke tabo kok borong ni script issue phayano kok borong ni script no tui je kok banglai mung phai mani abo yapang simi chengai phai ka hai klai nukjago chinoro je education system tongmani takalan simi rom de 100 years ka chinor education system kok wan din bising tino chalo tongmana haya deba nakai kok wan jini o a kok khose chung surungui phai ba nakai jora kaisabo kok borok no suimani bising ti khlai bono chabui ti sarani wansuma chini borok ni bokhro ko jokon hapka chini ama baba chuchu bongni jorabo naga borok apro bangla suite be simji sini laijak am bagan borok bangla suite be cheng khata aro tam hamia tongba kuna hamia kari o jarabo chung asai ma tongha ga chung bahai nukhlai kam phiaba with the advancement of age and science and technology tabuk jora salajabe fika ege tabuk chinora chung nukha 1967 ni sini roman script by kok borok no suidi hine kok kasana jeka tamba gai abni main karan ungkha chini je kok borok kok abongkha tibeto barman linguistic family ni kok ege tibeto barman linguistic family ni kok ni kaisa character tungo abongkha tonal character tonal language hinjaga bono ramdi tui hinga chung tam buji water ngai tui hinga kai tuishmai mane loge tui mane tui hinga kai tok tui tui taisa tui hinga kai sweetness ngai o tui kaibri variation sokai kana bole 4 tonal variation to ngai o 4 tonal variation to mane abo nungtam khlai denote khlai nai bangla bishai ka ke nungtam khlai denote khlai nai आपका से क्वेश्चन okay साउथ ईस्ट एशिया वो जे कॉग रोक तंगो अब इंडोनेशिया नि bahasa Indonesia Hindi hayakeba nung bahasa Malaysia Hindi Thai language ni kok sin than sadi
nini Vietnamese language ni kok phano sadi chini India hawo north east tai kubun je kok rok tongo bukung bar rok ni abo Dimasa phano Hindi Sikkim rok ni kok phano Hindi Naga rok ni kok phano Hindi Mising rok ni kok phano Hindi Tiwa Hindi Dimasa Hindi Bodo Hindi joto ni kokono o character tongo Thai language way kok Thai ja tongo ang sawi khana reno mai আপনি অর্থ তাবো কক থাই তোর মাই সিমিছে মাই সিমিছে আর ওয়াইসনি ওয়াইচার সাজাগো আবো বাইনো কাইসা সেন্টেন্স কমপ্লিটিং এই থাক বলঙ্গ থাঙ্গই বলদগরা তাতুবুরি মাই মুফুनै মানগ্লাক মা kokse গে ও মাই নো জরাও বল বঙ্গো মাই বঙ্গো মুফুন মানে বঙ্গো বলং বঙ্গো তাতুবুরি বঙ্গো abo bani tonal variation ni bagai thaijing ang kok borok sakanable tuini kok bumang thaibri tongo abo saman bising tuini phunugoi mano ngai nung tabuk samani bising ti phunung mama no nung suimani bising ti ba phunungan nangnai hayakai nung suimani no ang porna thangka hangakai ang por Borom no tam na bono lamba hintu yasku khuda yakun khuda ma haing nai ble unglagda abo tui de saka bobono saka abo to rong manglaka ike aro no tonal mark asugrinan nago tabuk nadi indic script ni bisingo jung tambai sinijak ngakai bangla no sinibo Fatar thange porona ra hungake Hindi na sinibo Hindi ngakai go Devanagari no kisa sinibo tai Guwahati rogo thange pore hungkai Assamese no kisa sinibo asunu ble abnu fatar to jong sini anu Tamil pore de manba maya Telugu pore de manba maya Malayalam pore maya Odia pore maya haya deba Gujarati pore maya Marathi kisa misa Tamil man khupre hapra kale pore mano sollai kisa sollai Devanagari ba kisah sollai ingkai tabu kok ngkha je indic script jeta tongmani India je script tongmani aborok motamoti sawai mano abo bebagno Brahmi script ni besabati kaza meni shuk thairok jagota ge Brahmi script chini India hawo phatani simi sokpayo abo gowang maborong nawo sia duike sawo Brahmi script chini han script hayya kok Brahmi script ase mangke Anatolia se asayo Turosko no sekang ni jorawo Anatolia hinjagodo Anatolia Turosko ngka muti kesha country jeni ordek Asia kalaika tai ordek Europe kalaika o Europe je part kalaika abno sekango Anatolia hinai sajago aro Syria bo kija khop jago aron chimise aro se asayo Brahmi script ingkai o Brahmi script Aramaic hinita kisa language tongo o language je bor kok sabo Jisu Kristo bini khuktui je kok nokhomani abong ka Aramaic language tambang ingkai Jisu Kristo je elaka bo kathang tongphro tongmani o amchini kokka Aramaic Aramaic be kok sane borok tabu tongkho Turosko ni northern part Aramaic kok by kok sane borok tabu tongkho inge Aramaic rok ni yago klai o script kisa changing kha abunulo Phoenician je businessman o jara onke Phoenician nungkha hayung ganang business khlai nai rok bujika tabu Lebanon hinai kaisa hakata ni bung khana kana ble o Lebanon ni je sea shore by baksa সমুদ্র রুকুং বাই বাক্সা যে এরিয়া তো মানে ও জায়গাও যে বরক তো মানে বরক ননো ফিনিশিয়ান হিনা তাবুক বনি বংরক সলাই থাংবাইকা নাকি ও জায়গাও মাই খোলরক উংথায়া
am bagai arun borogro baniya thungo borogai yango Egypt jora tai yango South Korea jora dunia berai borok arun mani aro সমুদ্র লামাতিবো থাঙ্গো তাই হানি লামাতিবো বরক আমতিখলাই বাড়িয়া খ্লাইলাই এটা একে বগনি ইয়াকতই খ্লাইছে ও সুইথাই ব্রাহ্মি স্ক্রিপ্ট আপ্রু বমং জুদা তংবানি আবো বগনি ইয়াক বাই তুই জাকতি খ্লাইयै পয়লাও ফাইকা সিরিয়ানি সিমি ফাইকা অজরানি পার্সিয়ানি সিমি আবো ইরান তৈ খ্লাইयै আফগানিস্তান হাপাইকা আফগানিস্তান তো অজরাবো ভারত হাবাই করুকজাক সিদিসি নङाबो जों जे আফগানিস্তান মহাভারতনি দুর্যোধননি বোমামা সাবা শকুনিনি যে হা তংমানি বরনি আবো গান্ধার নতাবুনি কান্দাহার কক বুঝিকা Okay. Afro abo India ni kaisa part hine rongoi mano ojora hota kya abo India ni pada nen bara purano India no India ta afro tebo kuar ko Myanmar no khoboi ne yang okay aro phai sok paika aron simi Indian mainland no phai sok paika to Burmese lipi ya Brahmi Oke India phai abo buthak khaika buthago Indian dong yago abo bini bumang slaijakte tabuk nije chehara o chehara phai shokpaika Oke Brahmi lipini bedek thampu bedek sang kai abo kuna karingjak khlai suinani start angkha aroni simino Bangla Ohomia nokhu